morning, guys. So today's vlog. Today is vlog and we are at Bukid. Yeah, so today I'm with my Brookie. So we decided to visit in the Bukid, and we're going to have a Fun day. because Mommy and Brookie and Ate Bri, we're gonna give some food packs to the kids here in the mountain, here in the Bukid. So guys, You need to know everything what is helpful to give at the homeless people. You need to give them money. You need to give them foods. we're gonna share. We need to share everything to the homeless people, either some clothes and shoes. Shoes, but today we're gonna share some food packs. Yes. So earlier, me and Ate Bryce, we went to the market, and I do buy some pancit and sliced bread and egg. So we will cook for it and then put in the bags. So ayun, yung mga kapatid ko and my friend, they are outside. Nasa labas sila dahil tinulungan nila si Mami magluto. Yeah, I'm sorry guys. So yun, nagluluto sila sa labas kasi yun ang ibibigay namin later. And are you ready, Ma'am Palangga? Yes. What? Either I have this phone case, we buy it. We buy it somewhere. Tabian ka, ayusin. So yun guys, this is Brookie Tiffany. And don't forget pala mag-subscribe and share this video to Don't forget to like and subscribe. Thank you everyone. So today, we are ready to give some food. So yung mga bata, they are waiting outside. Alright, anong gagawin na natin? Are you ready to? Yes. Bye everyone. Gretchen.
while. Hi guys! Good morning everyone! So today we're here. So today's vlog na ata sa bukid. And yun mag mukbang taog. Bitaw, magdungan mig pangaon sa today's vlog kay tagsaraman ko mag-anhi sa bukid. Kay naata sa syudad. Nugnog na kagnaw. Sa ayo sa nagpatingog gaday. Ka unya mo ni akong vlog today nga mangaon ni unsay tawagan na day kanang mag-inana budol-budol kanang ang among plato ba kay dahon sa saging so since watay tubig nga kapoy hugas plato so mag-vlog na lang ko para sa ako ang mga chikiting para akong mga chikiting diri o dagan kay kog anak o dapat pagid akong anak. So, nagpalit ko kuan mga pansit para mabahin nato unya daghan makakaon na mga bata. So, this is it and then thank you to Milit kay magbudol fight me. Salamat. Nugnugan na akong naong din na. Kaon mo kay kuan. Mama, kabuni ko na yung muntiyan nil. Uy, kalami. Tapos napay sauce, oh. Napay pipino. Baka daw, nanay daw. Nanay daw. Nay! Mabata ka man ako. Hinta man na. Bata. Gagana ko bante. Timur yan o. Hadlok hindi mo mga jadi anday na. Isog mo ka ito barangay. Butangid kanan din. Perian din. Hoy, Najil na Najil. Kalijil. At danguan aw. Ngaon ta kay mama ulit na baya mi sa Pansit nga uga, mahay mo yung pagit sinabaw. Ngaon. Ano? Ano ba? Ano? Ikaw ra giwa dire. Di atay nay. Ano sorry. Kabad ni mo oy imo makong gipiskan oy. Bata pangaon na mo ay mo kaulaw. Akong mga anak lang. Mana kung buhaton pag mauli ko bukid. Ay, pakaon. Si Tiyo Tiboy ato tong lainan. Oo, no? Del. Agahon. Ayaw eh. Dalahan na lang ato. Napay pansit Del? Wala yan. Ha? Nakakana. Ayaw nagbugawid dong. Mahurot. Sabon ni ba? Muli to nido kay kanon. Tuway ko na kung kaon na ni. Tapos natay hotdog, pansit. Ay, ano ni kulay? Di ko di ay oy. Dami kayo no? Panabiyag lang. Ano na? Tubaga yung mama. Tubaga doon. Kaon pa ka. Ha? Inan niya ba sama?
Welcome back. We are at Bantayan Island And tapos na ang ating pa-feeding, sharing food packs to our kids. And mag-outro na tayo with Brookie. Okay, don't forget to like and subscribe. see you on our next vlog. Dahil maghahanap kami kung saan tayo pwedeng mamigay ng food packs to the young kids. Alright guys, bye-bye! Bye!